is your essence, your energy. A force of nature that helps you on every jump, every run, every punch, and on every breath. Leste, the water that comes from nature. It is naturally pure and full of natural minerals that help you to live healthy. It's part of us. It's the best choice for the ones that we love and for a healthier family. Drink natural, drink Leste. Lokraik di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Maluk sira, programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ho nia tópiku maka Timor-Leste sei organiza kompetisaun amizade internasionál abilidade ba dala rua ne'ebé organiza husi INDIMO. Tanba ne'e maluk sira, oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP Farol Dili, Xefe Koordenadór Jerál Komisaun Organizadora INDIMO, Señór Amândio Belo. Loron di'ak no benvindu ba Ita-Boot. Loron di'ak. Obrigadu. Marka mós prezensa husi Xefe António Cepeda, hanesan xefe no mós project designer, Señór António Cepeda, loron di'ak no benvindu ba Ita-Boot. Loron di'ak, boa tarde. Ikusliu, marka mós prezensa husi júri ka peritu indústria husi EDTL, iha área instalasaun elétrika, Señór Segismundo António Liberato, loron di'ak no benvindu ba Ita-Boot. Boa tarde, loron di'ak. Espera katak Ita-Boot na'in-tolu iha kondisaun di'ak. Ya. Maluk sira, hanesan ohin ha'u halo ona introdusaun ba ita-boot sira katak iha tempu badak Timor-Leste liuhusi INDIMO sei organiza kompetisaun amizade internasionál ba abilidade Timor-Leste daruak no kompetisaun nasionál ba abilidade dasiak iha tinan 2026 iha Dili, iha área te'in, soldadura, instalasaun elétrika, ne'ebé sei partisipa husi nasaun ASEAN no seluk tan. Tanba ne'e, Señór Koordenadór Jerál, hanesan ohin halo introdusaun ba públiku katak iha tempu badak liuhusi INDIMO sei organiza eventu internasionál no mós eventu nasionál ne'e rasik. Mais ou menus ita-boot bele halo introdusaun kona-ba kompetisaun ne'e rasik. Ya, obrigadu ba oportunidade. Ha'u hanoin hahú husi kompetisaun ida-ne'e ita halo, tanba ne'e knaar husi INDIMO nian mós, atu halo promosaun ba ita-nia abilidade husi formasaun, sentru formasaun, eskola téknika sira ne'ebé maka halo ona atividade formasaun iha sira-nia fatin. Entaun, kompetisaun ida-ne'e ita halo, parte ida mós ita atu halo promove sira-nia abilidade sira-ne'e ba indústria, no mós prepara sira atu bele tama iha merkadu traballu. Entaun, hanesan ohin temi, ita iha área haat ne'ebé maka ita sei kompete, iha soldadura, iha te'in, iha mós eletrisidade i servisu restaurante. Entaun, kompetisaun ida-ne'e mak ita sei halo ba ita-nia sentru akreditadu sira, no mós eskola téknika sira ne'ebé maka ita iha Timor-Leste. Programa ida kompetisaun ne'e, hanesan ohin, ida internasionál ne'e hahú ona ba dala rua. No ida nasionál ne'e hahú ona ba dala sia. Nia objetivu maka atu promove sentru formasaun sira ne'ebé karik antes ne'e hanesan INDIMO servisu hamutuk ba prepara rekursus umanus liuliu área sira ne'ebé ita-boot temi ne'e. Sin. Ne'e hahú tinan hirak liu ba ka ida oinsá? Sin, ita hanesan ohin temi ona katak ita-nia atividade kompetisaun ne'e ba nasionál ne'e ita dala sia. Ita hahú primeiru iha 2014. Ne'ebé iha ne'ebá ita hahú, ita halo kompetisaun ida-ne'e mós bazeia ba padraun WorldSkills internasionál nian. Ne'ebé maka ita adopta iha ne'e sistema. Tanba ho razaun ida katak depois de ita kompete iha ne'e ne'e, ita bele partisipa mós iha kompetisaun sira iha nivel ASEAN, nivel Ázia, no mós iha nivel internasionál sira ne'ebé maka karik ita bele partisipa iha. Ba xefe, Señór António Cepeda, ita-boot nia haree kona-ba kompetisaun internasionál amizade, liuliu amizade, kompetisaun amizade internasionál ne'ebé organiza husi INDIMU ba tinan 2026 nian ne'e ba dala rua ne'e. No mós kompetisaun nasionál. Sin, ita hatene katak kompetisaun ida-ne'e faze ne'ebé mak importante tebes. Importante tebes ba sé, la'ós de'it ba ema sé mak atu tuir kompetisaun ne'e, maibé iha parte ida mós sai hanesan nivel aprendizajen boot ida tebes. Liuliu ba iha parte hanesan iha eskola tékniku sira, iha sentru formasaun sira, atu bele prepara sira-nia formandu sira, sira-nia joven sira. Entaun, prepara ida-ne'e la'ós de'it atu hanorin ema, atu hatene te'in de'it. Maibé ida-ne'e ne'e prepara ema oinsá mak atu halo manajementu ba tempu, halo preparasaun ba iha kualidade hahán. No iha ne'e presiza hanoin hetan katak ko'alia kona-ba hahán ne'e la'ós em termos de ba hahán ne'ebé mak lokál. Maibé hahán ida ne'ebé mak iha mundu tomak ema uza, ita bele bolu dehan internasionál. Ne'e ba ida si, ida te'in ne'e. Sin. Oinsá ho señór Segismundo, kona-ba ita-boot nia haree kona-ba kompetisaun iha área ita-boot nia hanesan ohin ha'u halo ona introdusaun. Liuliu halo área indústria elétrika ne'e, ba kompetisaun iha tinan ida-ne'e. Ya, obrigadu. Ba tuir ami indústria nia haree kompetisaun ida-ne'e hanesan ita atu koko no hatene ita-nia ema sira tuir durante iha sentru formasaun, ne'e mak halo tuir kompetisaun ne'e ba ita atu hatene sira-nia abilidade, sira-nia koñesimentu, oinsá sira halo servisu, no sira halo dezeñu, oinsá sira halo prepara servisu antes halo ba implementasaun. Ne'e ita atu hatene para entre sentru sira-ne'e, oinsá forma ema para ninia kualidade ne'e iha ne'ebé. Ita liuhusi dalan ida kompetisaun ida-ne'e, ita bele hatene kualidade kada sentru ne'e, ita bele hatene ne'e, ita bele hatene katak ema ne'e tuir formasaun iha sentru ne'e mak nia sai valór di'ak, tanba nia iha koñesimentu di'ak, iha skill ho profisionál ne'ebé di'ak. Ne'ebé, ne'e hanesan plataforma ida para ita atu hatene, prepara ita-nia ema ba atu prenxe ba dezenvolvimentu iha liu iha ita-nia nasaun, i agora ita tama tan baze, tenke prepara ita-nia ema skill, soft skills sira hanesan ne'e, sei tenke prepara tanba bainhira dezenvolvimentu mai husu, merkadu husu, ita sentru sira prepara ema, ne'e liuhusi kompetisaun hanesan ne'e, ita bele hatene, ita bele prodús ita-nia rekursu ne'ebé kualidade. Bele kompete iha merkadu. Iha kompetisaun amizade internasionál ba abilidade ba dala rua iha Timor-Leste ba tinan ida-ne'e, iha área eletrisidade nian oinsá, liuliu ba preparasaun sira? Sin, ha'u, tinan liubá, rua liubá ami júri eletrisidade. Ne'e mai husi mós internasionál ida, mai husi Austrália, ne'e rigorozu uitoan. Dala ruma ita nasaun, ita foin mak la'o, com certeza ita iha frakeza lubuk ida, maibé ita buka, tenta, liuhusi ita-nia kompetisaun, ita fó hanoin, fó para sira halo preparasaun di'ak liu. Maibé, buat ne'ebé ami nota dala ruma maka ita, iha sira iha abilidade, iha kapasidade. Maibé dala ruma iha halo buat ki'ikoan ruma hanesan ita temi dehan SOP dala ruma sira ladún tuir, liuliu hanesan eletrisidade ne'e liga mós ho safety, seguransa. Dala ruma seguransa mós ladún tau hanesan konsiderasaun ruma basa. Kestaun ekipamentus ruma. Maibé, sasán sira hanesan importante liu ba iha área instalasaun ne'e, tanba bainhira ita halo falla, ne'e mós bele ai-han tiha. Tanba ne'e mak buat ne'e tenke iha tuir ninia prosedimentu, ninia padraun ne'ebé ne'e tenke, ne'ebé iha. Ne'e tinan kotuk hamutuk ho júri sira internasionál. Sin, sin. Liuliu Austrália sira. Sin, ne'e sai manán-na'in mak sira Tibar, númeru 1 mak Tibar. Kualidade duni, ita haree, tanba ita prodús ema kualidade ne'e, no fim, ita foin sente katak nune'e mós ba iha sentru sira-nia situasaun no kondisaun. Dala ruma, ami bá haree, dala ruma susar uitoan. Ohin señór Segismundo dehan diferensa boot entre Timor-Leste ho Austrália. Maibé iha área, ema dehan iha área siénsia ne'e hanesan de'it. Diferensa ne'e iha ne'ebé? Ya, ita-nia kona-ba ita-nia skill, ita hatene katak ema nian, hanesan ema avansa la'o loke tiha ona, ita foin mak atu, ita foin mak atu bá. Ne'e maibé, ita mós la hela, malae sira mós hatete, imi presiza hadi'a tan ida-ne'e, ida-ne'e, para hodi prepara ema ne'e sai di'ak liu. Entaun, iha rekomendasaun sira mós, ami hakerek, iha relatóriu sira mós hakerek, para fó, kada sentru sira tenke hadi'a. O que certo, mas iha sentru sira-ne'e problema uitoan iha dala ruma iha fundu atu hadi'a, mas kbiit no forsa la to'o. Entaun, ida-ne'e hanesan dezafiu ida, nu'udar hanesan ami indústria haree katak ne'e, fila fali ba ministériu ne'ebé tutela, para atu haree, para prepara ema ho di'ak, mas problema katak fundu. Dala ruma, hanesan ema nia item ne'e mai 15, 16 ida mai, ita-nia mai 10, kan tanba situasaun kondisaun. Maibé, sira mós rekoñese, imi nasaun foin la'o, maibé, imi mós iha ona nivel ida-ne'e. La tun liu, la aas liu, maibé iha ona nivel ida-ne'e, imi mós bele. Ne'e mak ita tinan rua kotuk ba, ita bá tuir iha, Indimo lori ita-nia eletrisista ida bá tuir iha Malaysia, se la sala. Iya, sin, Malaysia. Malaysia. Mós ba Filipina. Filipina. Sei bá tuir. Kona-ba kestaun sira-ne'e, ha'u hanoin módulu sira-ne'e prepara husi Indimo, sin, karik servisu hamutuk ho SEFOPE. Sin. Maka haree ba kestaun ne'e. Ko'alia kona-ba kompetisaun ne'ebé sei realiza, kompetisaun nasionál no internasionál ne'ebé sei realiza iha tempu badak. Oinsá husi preparasaun husi parte Indimo nian rasik. Bainhira atu nune'e, bainhira realiza programa ne'e karik, programa ne'ebé la'o di'ak tuir espetativa ne'ebé ita-boot sira hakarak. Sin. Ha'u hanoin ba oras ne'e daudaun ita servisu maka'as hela, iha prosesu atu prepara fatin, setting fatin sira ne'ebé atu utiliza ba kompetisaun ne'ebé tuir númeru kompetidór ne'ebé sira ne'ebé iha. Agora daudaun, ha'u bele temi ita 80% sira ne'e ita kompleta ona, tanba ita sei iha loron balun, tanba hanesan, por ezemplu, ba iha chef ninian, sasán balun, ingredientes balun ne'ebé tenke to'o iha sentru formasaun, to'o iha fatin kompetisaun ne'e tenke iha loron segunda, hanesan ne'e sira bele utiliza ba kompetisaun ninian. Ne'ebé, ba oras ne'e daudaun ita servisu maka'as ona, atu bele prepara fatin sira-ne'e di'ak tuir padraun internasionál sira ne'ebé mak ita haree hanesan ba partisipa iha internasionál sira hanesan iha Filipina, no mós iha Taipei ita partisipa ne'e. Ita koko prepara tuir lojistikamente tuir padraun sira ne'ebé mak iha, tuir test project ne'ebé mak ita prepara tiha ona hanesan ita-nia chef no mós ita-nia kolega sira ne'ebé prepara ba test project ne'e. Ne'ebé ninia rekerimentu ne'e iha ne'ebá hotu kedas. Orsida ita prepara sasán sira-ne'e tenke tuir ne'e ida-ne'e. Ne'ebé, tanba hela de'it ona loron hira, ha'u hanoin ita kuaze atu prepara di'ak para depois ita bele realiza kompetisaun ne'e. Hahú dia 6 ou dia? Iha kompetisaun ida-ne'e tuir programa ne'ebé mak ita iha, ita iha, se ita, hanesan ita konvida ita-nia kompetidór sira husi rai-liur ne'e, sira sei to'o iha ne'e dia 5. Iha dia 6 ne'e ita sei iha enkontru komité sira, júri sira antes ba kompetisaun, sira sei iha komité ida enkontru. Depois estudante sira tenke halo familiarizasaun iha dia 6 ne'e kedas, iha dia 6 lokraik. Depois, dia 6 lokraik, tuku 4, ita sei iha mós serimónia abertura ka opening ceremony ne'ebé maka sei ita-nia Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Asuntu Ekonómiku, mak sei, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, mak sei, ne'e, sei halo abertura ba ita-nia serimónia ne'e. Depois iha dia 7, dia 8 no dia 9, loron tolu ne'e ita iha kompetisaun de'it. Sira tuir test project ne'ebé ita prepara tiha ona, sira sei kompete durante loron tolu. Depois iha dia 9 lokraik, ita mós iha enserramentu, no mós iha sei anunsia rezultadu, depois ita fó prezente sira ne'ebé maka ita prepara vensedór. Sei vensedór sira, sin. Agora ita fila fali ba chef, señór António. Bele fahe uitoan ita-boot nia esperiénsia kona-ba partisipasaun iha kompetisaun liuliu iha área ida chef ne'e, te'in ne'e. Sin, esperiénsia ne'ebé mak ha'u hetan kona-ba kompetisaun liu iha área kulinária. Katak iha área ida-ne'e nia servisu ne'e boot tebes. Nia servisu ne'e boot tebes, iha ne'ebá ne'e la'ós de'it haree de'it oinsá mak kompetidór ida bele prodús hahán. Maibé kompetidór ne'e mós tenke komprende didi'ak kona-ba nia área ne'ebé mak iha parte ida ne'ebé mak nia prepara. Depois la'ós ida-ne'e de'it, nia mós tenke sai hanesan ema ida ne'ebé mak dezeñadór. Oinsá mak nia bele prodús bikan ida ne'ebé mak atu atrai. Depois nia mós tenke hatene halo kombinasaun. Entaun, liuhusi parte sira-ne'e, nia mós sei tulun fila fali hanesan nu'udar chef timoroan ne'ebé mak bá iha ema nia fatin, ita mós komesa hanoin ona. Ita komesa hanoin ona, tanba sá, tanba ita Timor ne'e, ita iha ko'alia kona-ba parte turizmu, ita mós iha rikusoin barak loos kona-ba hahán lokál sira, produtu sira. Oinsá mak ita bele atu elabora produtu sira-ne'e, bele liga ho produtu sira ne'ebé mak internasionál. Entaun, maibé kuandu wainhira iha kompetisaun kulinárias nian, ne'e dala barak sempre uza padraun ida ne'ebé mak aas tebes, ida ne'ebé mak hetan rekoñesimentu husi internasionál. Entaun, ita liu husi ezemplu sira ne'ebé mak ita hetan iha ne'ebá, no ita fila fali mai ita mós koko prodús no koko atu implementa ida-ne'e iha ita-nia nasaun rasik, tanba ha'u hanoin hetan ita mós iha ona parte iha ASEAN, ita la'ós ASEAN de'it, maibé ita mós iha hotu parte Pasífiku, entaun ita iha loos, ida-ne'e ajuda tebes ita oinsá mak mundu kulinária ne'e ita bele atu lori tama iha prosesu ida ba iha oin. Antes ne'e partisipa iha kompetisaun sira iha rai-laran de'it ou iha Antes ne'e partisipa ona iha eventu internasionál sira, hanesan ASEAN foin daudauk iha Filipina. No mós wainhira kuandu kompetisaun sira iha Timor-Leste rasik, liuliu ne'ebé mak realiza husi parte turizmu, ha'u mós sai hanesan chef júri ida ba iha kulinária sira ne'ebé prodús husi ita-nia povu sira, liuliu iha parte liuliu ita haree hanesan iha eventu sira kona-ba kulinária lokál sira ne'ebé mak estabelese iha munisípiu ka iha Dili laran. Antes ne'e estudu ruma kona-ba te? Sin, antes ne'e ha'u halo estudu badak de'it, iha diploma, iha Bali. Momentu iha 2016, iha STP Nusa Dua, agora Eskola Téknika Pariwisata. No aprende iha tempu badak, maibé tanba servisu, ita bele iha tanba paixaun, hakarak ka lakohi ita tenke elabora ida-ne'e ba oin, tanba ita bele dehan katak ita-nia kulinária iha Timor ne'e, profisionál ne'e mínimu tebes. Foin mak iha kolega na'in hira, no ita-nia espetativa maka liuhusi sentru formasaun ne'ebé mak ita iha, ita hakarak atu bele prodús liután ita-nia alin chef sira barak. Entaun, kompetisaun ida ne'ebé mak agora organiza iha Timor ida-ne'e ne'e, ita bele bolu katak dehan prepara fini ida ne'ebé di'ak, atu bele lori chef barak liután mai iha Timor-Leste, no mós sira bele sai ba iha parte seluk, oin atu bele hanesan sai profisionál di'ak liután. Oke. Ita ba fali señór, ko'alia kona-ba eletrisidade, kompetisaun nivel nasionál no internasionál ne'e. Ba tinan ida-ne'e, kompetisaun ida iha área eletrisidade ne'e iha nivel nasionál de'it ka ou rua ne'e la'o hotu? Depois daudaun preparasaun iha área eletrisidade nian atu hasoru eventu ne'e rasik oinsá? Di'ak, ha'u ko'alia parte indústria nian, ha'u sei komesa mak ko'alia kona-ba ida parte preparasaun nian. Ami hanesan júri, júri ba eletrisidade, entaun ne'e, hanesan ohin ha'u dehan, preparasaun ne'e mai husi sentru sira, tanba iha sentru sira ne'e kada tinan ne'e, ha'u mós tama júri halo evaluasaun ba sira-nia nivel ne'e. Nivel formasaun ne'e iha kada sentru sira. Entaun iha ne'ebá ita hetan buat ruma, obstákulu, dezafiu sira ita hetan, ita rekomenda ba sira hadi'a. Wainhira atu ba kompetisaun karik, imi tenke hadi'a hanesan ne'e. Ne'e iha ita avalia sira-nia nivel be atu hasa'e sira-nia nivel ne'e, ita rekomenda iha ne'ebá para sira halo preparasaun di'ak, para bele mai tuir kompetisaun. Saida mak ita rekomenda hela sira, sira bele prepara di'ak para bele mai tuir ho kompetisaun ne'e ho di'ak. Ha'u ne'e, ida-ne'e ha'u ko'alia faz parte júri nian. Entaun preparasaun ne'e, ou seja, Indimo mak ko'alia liu kona-ba oinsá organiza sentru sira-ne'e, ou seja, Indimo mak ko'alia. Kritéria importante ne'ebé ba kompetisaun ne'e mak ida oinsá? Hanesan júri sira. Iha item hira iha ne'e, ou seja, valór iha ne'e. Ami haree, ida mak oinsá ninia abilidade, nia pontuál, nia lee dezeñu, interpretasaun dezeñu, depois oinsá implementasaun, depois oinsá nia koko, no finalizasaun nia rezultadu, para oinsá nia finál ne'e labele afeta. Tanba área eletrisidade ne'e risku uitoan, perigu uitoan, kuandu fallansu, ita bele provoka ai-han, entaun halo buat ruma sasán ruma aat, entaun ne'e, nia hahú husi dezeñu, nia lee, implementasaun, koko, teste, koko ka teste, ninia validasaun dadus ne'e, depois nia bele ona saida mak nia bele hatete nia bele. Ne'e, saida ne'e, orsida ami haree husi ne'e, se nia halo ne'e kompletu, mas orsida ami haree fali. Ninia pontuál, ninia bahasa dehan ketepatan, ninia akurasaun ne'e loos ka lae, ami haree fali ne'e mak bele. Haree fali fó valór ba sira. Ba tinan ne'e júri iha área eletrisidade ne'e ida de'it ou sei? Lae. Agora, orsida ne'e, oke, íntimo, oke, ba. Ha'u bá fali señór koordenadór. Ko'alia kona-ba kompetisaun ne'ebé Indimo organiza ne'e iha área lubuk boot ida, kala haat ida, ba tinan ida-ne'e. Husi grupu sira-ne'e, daudaun ne'e hira maka rejista iha nivel nasionál nian. No nivel internasionál nian ne'e mai husi nasaun ne'ebé. No kritéria ida ne'ebé maka daudaun ne'e ita-boot sira admite atu sira bele partisipa iha kompetisaun ida oinsá? Di'ak, obrigadu. Agora daudaun ita-nia área haat ne'ebé ita organiza ne'e, ita iha área tolu ne'ebé maka ita tama ba nivel internasionál. Ba bele temi dehan friendly ne'ebé ita konvida husi ema seluk mai partisipa, maka ida mak cooking, ida mak restaurant service, ida mak welding, soldadura. Iha tolu ne'e ita tau ba iha friendly ninian ne'ebé mak ho ninia padraun ne'e ita adopta husi padraun internasionál. Ne'ebé mak hanesan foin lalais sira bá uza iha Filipina, sira uza iha Taipei, ita bá partisipa ne'e, ne'e ninia nivel atu hanesan tanba ita adopta test project ne'ebé maka ita utiliza ne'e husi ne'ebá. Maibé ba iha área eletrisidade, ita agora daudaun ne'e ita bolu nasionál ne'ebé dasia, ne'ebé maka ita kompete ita-nia joven sira eskola téknika no mós sentru formasaun iha rai-laran de'it. Ne'ebé ne'e mak ita bolu dehan kompetisaun nasionál. Maibé ninia júri, hanesan ohin atu kompleta de'it maun Sigismundo nian katak, ninia júri ita foti ema internasionál. Ya, ba eletrisidade. Ba eletrisidade. Mai júri ema internasionál maka mai la'o hamutuk ho ita-nia reforço, sin, timoroan. Timoroan, depois bele kompete. Maibé atu temi loloos de'it padraun ne'ebé iha área eletrisidade ne'ebé agora ita utiliza mós ho ninia padraun ne'ebé padraun AS, internasionál. Internasionál. Maibé tanba ho kapasidade ita-nia hanesan ohin maun Sigismundo hatete, ita-nia atu kompete ho ninia be ho ema internasionál sira hanesan, por ezemplu, iha nasaun sira ASEAN, iha área eletrisidade ita kapasidade seidauk to'o. Entaun tanba ne'e mak ita halo organiza de'it. Maske ninia padraun ne'e internasionál, AS, maibé ita koko kompete de'it ho ita-nia nivel nasionál, nasionál de'it. Para ita koko uluk ho ita-nia kompetidór sira ne'ebé maka iha rai-laran. Hanoin ida-ne'e, depois liga ba, karik ohin pergunta ida fali, liga ba sana, maibé ha'u, kona-ba partisipante sira ne'ebé daudaun ne'e ita-boot sira. Husi partisipante ne'ebé agora daudaun ita mai ne'e, husi nasaun ASEAN nian, oras ne'e daudaun partisipa maka husi Indonézia. Ita mós konvida nasaun seluk-seluk, hanesan Tailándia, Kamboja, ho nasaun seluk balun ita ASEAN, maibé tanba agora daudaun sira hotu-hotu halo preparasaun sira-nia kompetisaun nasionál hanesan ida-ne'e, atu bá partisipa iha WorldSkills Internasionál ne'ebé sei akontese setembru iha Shanghai. Entaun, sira labele partisipa. Maibé iha nasaun Pasífiku sira ne'ebé ita oras ne'e daudaun ita mai partisipa iha ita-nia, maka iha nasaun hanesan, nasaun sira hanesan Fiji, Nauru, Papua Nova Guiné, Vanuatu, Tonga no Samoa. Sira-ne'e lori sira-nia kompetidór sira mai partisipa iha área tolu ne'ebé hanesan ohin ha'u temi. Iha mós nasaun rua ne'ebé maka ho Solomon Island no mós ho Tuvalu. Sira mós mai partisipa, maibé sira sei la partisipa hanesan kompetidór. Sira sei mai halo observa direta de'it ba ita-nia atividade kompetisaun. Tanba sira-nia espresaun ne'ebé sira mai hatete ne'e katak sira seidauk iha National Skill Competition hanesan agora ita halo iha sira-nia rain. Entaun sira ita konvida sira mai partisipa oras ne'e daudaun ne'e, ne'e hanesan oportunidade di'ak para sira bele atu estabelese sira-nia plataforma ba atividade kompetisaun sira-ne'e iha sira-nia rai iha futuru. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u. Amenda. Husi Indimo nian. Kona-ba kritériu sira-ne'e tanba wainhira ami evalua sentru sira-ne'e, kompetisaun ne'e la ba pesoál, ne'e ba sentru sira. Jadi, iha entre sentru sira, sira-ne'e sentru laran sentru sira mak reprezenta mai partisipa tanba sira iha laran sira-nia sentru ne'e, sira halo ona evalua ona pesoál ne'ebé mak atu delega bele partisipa nia kompetisaun. Valór, ninia koñesimentu, ninia kapasidade, ninia abilidade oinsá lee, implementasaun, halo servisu ne'e, sira halo. Sira halo ona iha sentru laran, foin delega mai para bele mai tuir iha kompetisaun ida-ne'e. Sira hatene katak mai, ita padraun, ita valór, ita atu tau ba ne'e, valór padraun internasionál, ne'e la'ós lokál. Kompetisaun lokál, maibé padraun ne'e padraun internasionál. Atu aumenta de'it pontu kona-ba kritériu ne'e hanesan, kritériu ne'ebé hanesan ohin, ida maka balun ne'ebé maun Segismundo ko'alia tiha ona, seluk mós ita haree ba sira-nia idade. Idade husi kompetidór sira-ne'e, ita tanba ita depois de halo kompetisaun ida-ne'e, ita la'ós para de'it ne'e, maibé sira ne'ebé manán ne'e ita tenke lori sira ba kompete iha internasionál. Entaun iha ne'ebá ne'e ema nia rekerimentu atu ba iha ne'ebá ne'e mak idade mak prioridade liu. Sira ne'ebé ho idade 24 anos mai kraik. Se sira ne'ebé, maske hanesan agora daudaun ita maka halo atividade ida-ne'e, mak ida ne'ebé balun tinan oin atu lori, mak liu ona 25, sira ita labele lori. Tanba ema nia rekerimentu ne'ebá hatete hanesan ne'e. Ne'ebé ida-ne'e mak ita hakarak halo, para depois ne'e kritéria ne'ebé mak ita benen, selu sentru formasaun sira ne'ebé tenke akreditadu iha INDIMU. Kritéria sira atu partisipa ne'e, ne'ebé akreditadu iha INDIMU, eskola téknika vokasionál ne'ebé maka iha Ministériu Edukasaun rekoñese, fó lisensa, no mós akreditasaun, i bele mós kompetidór bele mai husi universidade ne'ebé maka hetan akreditasaun husi ANAA, ensinu superiór, liuhusi ANAA. Ne'ebé ita só akredita de'it mak ida-ne'e. Se sentru sira ka atividade ne'ebé la preenxe rekizitu ne'e sira-ne'e hotu ita sei la konvida tanba hanesan ohin ita temi katak ida-ne'e presiza iha padraun ida ne'ebé ita tenke asegura katak ninia tenke kompleta kritéria sira-ne'e. Ba maun xefe, maun António, kompetisaun ida xefe ba tinan ida-ne'e ne'e ida nivel internasionál no kompetidór sira ne'ebé mai ne'e mós mai ho ema internasionál. Oinsá atu bele kompete, karik ho menu ida oinsá, tanba ne'e nivel internasionál. La'ós ita aprezenta ita menu lokál. Karik bele relata uitoan kona-ba ida-ne'e. Di'ak. Entaun, ida-ne'e ne'e ita haree fila fali iha mundu kulinária agora, ne'e mak ema bolu dehan indústria tiga empat. Tiga empat ne'e katak kurríkulu ka padraun sira ne'ebé mak ida hanorin ne'e ne'e, bele uza iha Timor, bele uza iha Austrália, bele uza iha ASEAN sira. Entaun, wainhira kuandu ita prepara ona, ita prepara ona módul ne'e, tiga empat ne'e, ita fó ba sira komprende ona saida mak ita halo. Por ezemplu, iha ne'ebá ne'e, se ita ko'alia kona-ba saus sira, five mother sauce. Entaun, iha ne'e katak iha Austrália hanorin, iha Pasífiku hanorin, iha ASEAN hanorin, iha Timor hanorin. Se ita ko'alia kona-ba basic catering ka ko'a, báziku ko'a sira, entaun iha nasaun sira ne'ebá ne'e hanorin hotu. Se ita ko'alia kona-ba oinsá mak prosesu te'in, prosesu atu tunu, entaun katak fatin hotu-hotu hanorin. Entaun, wainhira kuandu ita manda teste project liuhusi menu sira ne'ebé, sira mós hatene hotu tanba kuandu ko'alia kona-ba indústria tiga empat katak hotu-hotu hanesan. Ne'e serentak. Iha módul ne'e hanesan. Hanesan hotu, maski ita iha Timor, ita maski ema dehan nasaun ida ne'ebé foun, maibé ita ho sira ko'alia kona-ba kulinária tanba istória kulinária rasik, nia padraun ne'e ema foti husi nia hahán ne'e katak barak mai husi Fransa. Entaun hahán Fransa ne'e hanorin iha eskola téknika hotu-hotu no sentru formasaun hotu-hotu. Entaun maski sira mai husi fatin seluk, maibé sira komprende saida mak atu ita te'in. Komprende saida mak sira atu halo. Hanesan mós wainhira kuandu iha ita-nian timoroan rasik kuandu atu ba tuir kompetisaun internasionál, sira manda teste projetu mai, ita prepara ita-nia formandu sira, sira mós ba hanesan hotu ho sira-nia kolega ne'ebé kompetidór ne'ebá katak ne'e ne'e iha dalan ida de'it, la iha tan seluk. Entaun, ita bele fiar katak liuhusi teste projetu ne'ebé mak ita halo, ida-ne'e ne'e atu hafasil ema internasionál atu bele tuir. Sira ne'ebé mak liuliu iha mundu kulinária, sira komprende. Ba tinan ida-ne'e maun António partisipa hanesan júri ka, hanesan mós? Iha tinan ida-ne'e ha'u hanesan ne'e dehan, ha'u hanesan chief expert. Entaun, ha'u mak hanesan dezeñadór ba iha teste projetu ne'e rasik, ne'ebé mak atu implementa ida-ne'e. No mós liuhusi ida-ne'e atu koordena hamutuk ho xefe hotu-hotu iha Timor, iha fatin seluk mós, oinsá mak atu la'o kompetisaun ida-ne'e no mós servisu hamutuk nafatin ho INDIMU, ho parseiru sira seluk atu organiza ekipamentus, buat saida de'it mak atu bele utiliza ba iha loron dia 6, dia 7 to'o dia 9. Tanba kritéria ida ne'ebé mak uza ba iha kompetisaun ida-ne'e nia level internasionál tebes. Entaun, nia ekipamentus buat hotu-hotu sei hanesan hotu. Entaun preparasaun agora daudaun ne'e, ita Preparasaun bele dehan agora hanesan maun Amanu mensiona tiha ona, ita iha ona 80% hanesan ne'e. Iha área te'in. Iha área te'in 70% hanesan ne'e, entaun ita iha ekipamentus balu ne'ebé mak iha Timor la iha. Tenke hatama husi Indonézia fatin seluk, maibé ita espera katak iha domingu, buat hotu-hotu to'o ona iha Timor, ita bele instalasaun hotu ona, no iha segunda ita sei halo familiarizasaun ba iha ita-nia kompetidór internasionál, nasionál sira atu bele oinsá utiliza ekipamentu sira ne'ebé mak iha. Ekipamentu saida mak daudaun ne'e ita la iha? Iha ekipamentu ida mak kona-ba liuliu oinsá mak atu halo hahán manas nafatin. Oke. Sira prodús ona pratus ida, depois seidauk oras to'o sira tenke tau iha lampu ida ne'e okos. Atu nune'e wainhira tempu to'o, hahán ne'e nia hanesan kualidade, nia sabór ne'e sei nafatin hela. La iha metan ka la hela larkona ka hanesan ne'e. Ne'e ita iha Timor ita la hetan. Ita tenke hatama husi fatin seluk, maibé buat hotu la'o di'ak, ita espera katak ohin simu kontaktu husi Indonézia, katak sasán oras ne'e Kupang ona. No aban sira sei deliver mai Timor, ita sei bele. Espera katak to'o iha Timor, buat hotu la'o di'ak. Sin. Señór Segismundo, kona-ba kompetisaun iha área eletrisidade ba tinan ida-ne'e ba dala sia ona. Sin. Oinsá modula ka modul ne'ebé hanesan júri ita-boot sira sei uza hodi fó ba ita-nia partisipante sira ne'ebé atu kompete iha eventu ida-ne'e? Sin. Iha kompetisaun área instalasaun eletrisidade ne'e, iha módulu 1 ho 2. Módulu 1 mak kona-ba kontrolu motór, kontrolu motór, oinsá motór Star Delta ne'e baibain ita haree ba iha fábrika boboot sira-ne'e uza, ita-nia bomba bee sira-ne'e mós uza. Ne'e, ya, módulu ida maka ne'e, módulu ida ne'e mak instalasaun uma baibain. Ita atu dehan ba boot karik hanesan iha Tatoli ne'e karik, hanesan ahi mate karik, jeradór tenke la'o. Entaun módulu ne'e mak ita uza iha ne'ebá. Orsida ita halo evaluasaun ba sira-ne'e, iha módulu ida, ida kontrolu motór ne'e, ho ida instalasaun uma nian. Entaun tenke halo duni instalasaun iha halo iha ne'ebá. Kompetisaun ne'e. Kompetisaun ne'e tenke halo, orsida nia halo, hahú husi inísiu ba to'o loron tolu ne'e ita júri standby. Tenke ninia lala'ok ne'e oinsá, nia tuir SOP ka lae, entaun ne'e tenke haree hotu. To'o ita atu koko, koko ida-ida, módulu ida koko hotu tiha, depois koko fali instalasaun uma. Rua sei lakan hotu, orsida ita kompila ninia valór loron tolu ne'e tau hamutuk, mak sai valór finál ba nia bele manán. Maibé haree mós ba nia tempu, sin, bainhira. Tá, ida-ne'e, iha tempu 21:17 ka, 21 ida mak ne'e, oras mak ne'e. Orsida iha ne'e ami haree loron tolu ne'e kuandu, ami haree kuandu sira ne'ebé la'o tarde ne'e, ami mós tenke toma nota. Tanba valór ida-ne'e hanesan valór ida ba ita atu fó ba sira. Se bainhira ema ba servisu dehan, ha'u hakarak loron rua ha'u-nia instalasaun uma ne'e hotu. Entaun, ó tenke halo, organiza ó-nia tempu. Sin. Ida-ne'e ko'alia kona-ba instalasaun eletrisidade no mós kontrola motór. Ne'e hanesan servisu ida ekipa. Mas iha kompetisaun ne'e ekipa ka ou ema pesoál de'it maka? Ya, iha kompetisaun ne'e sira simu sentru ne'e ema ida-ida. Maibé wainhira nia bá iha kampu de traballu ne'e ka bele ema na'in-rua, na'in-tolu, na'in-haat. Maibé ba kompetisaun ne'e ema ida ne'e tenke halo servisu rua. Tanba ne'e mak loron tolu. Nia halo servisu ida motór nian, ida ba instalasaun. Ne'e para oinsá se ahi mate, motór ne'e arranka para ahi ne'e tenke lakan. Ne'e mak ita agora kompetisaun halo ne'e. Oh, maun Xefe António, ohin dehan preparasaun agora daudaun ne'e la'o di'ak ona. Oinsá ita-boot nia kontaktu ho kompetidór sira husi nasaun liur no rai-laran sira, liga ho preparasaun sira antes sira bele mai partisipa iha eventu ida-ne'e? Entaun, ita-nia preparasaun antes tanba ita iha ona ligasaun entre kompetidór sira, entre eskola sira ne'ebé mak iha, bainhira kuandu rona informasaun ne'ebé maka transmite husi parte ne'ebé mak relevante, Indimo rasik. Entaun, ida-ne'e sei ba sira ne'ebé mak interese sira sei halo aplikasaun kona-ba iha parte ne'ebé mak sira hakarak tuir. Depois hodi tuir fila fali nia, wainhira kuandu sira interese ona, ita komesa manda ona ita-nia teste projetu ba sira. Atu sira bele haree, sira bele estuda. I se sira sente katak dehan sira prontu atu bele partisipa iha eventu ida-ne'e, sira sei halo klarifikasaun fila fali. No sira mós presiza preenxe dokumentus balu ne'ebé maka sei fornese husi parte Indimo rasik. I komesa iha ne'ebá, ita komesa estabelese mantein kontaktu, agora mais fasil. Liuhusi WhatsApp sira, grupu WhatsApp ne'ebé maka ami iha, atu fahe informasaun, kualkér informasaun sira de'it ami iha. I entaun iha dúvidas ruma ka buat balu ne'ebé mak presiza sira atu esklarese, ita liu husi WhatsApp group. Ne'e WhatsApp group. Sin. Oh, sira. Mais ou menus husi área ida te'in nian ne'e, daudaun ne'e, ema na'in hira maka ita-boot hatene ka rejista ona atu bele partisipa iha kompetisaun ne'e? Ne'e ita iha instánsia dulu. Ne'e maka ita-nia partisipante sira ne'ebé maka atu tuir kompetisaun ne'e ema na'in 10. Ne'e inklui husi internasionál no nasionál rasik. Na'in 10 ne'e Timor mak barak liu? Sin. Husi ne'e? Timor mak barak liu. Husi na'in 10 ne'e, sira ne'ebé husi rai-liur maka Indonézia ho Indonézia ho sira husi Pasífiku nasaun rua. Ora rua ne'ebé atu mai ne'e. Sin. Iha kulinária ne'e, iha rua. Na'in rua. Rua hamutuk ho Indonézia tolu. Oke. Señór koordenadór, ohin dehan sira ne'ebé daudaun ne'e partisipa ne'e sentru formasaun sira ne'ebé akreditadu. Mais ou menus sentru formasaun akreditadu hira maka ita-boot sira foti sira hodi partisipa iha eventu ne'e? No ita-boot sira-nia haree progresu husi kompetisaun tinan hirak liubá to'o oras ne'e oinsá husi sentru formasaun sira-ne'e? Di'ak. Ita-nia sentru formasaun ne'ebé maka, tanba agora daudaun ita partisipa ne'e la'ós husi sentru de'it. Sin. Maibé iha mós eskola téknika sira ne'ebé maka husi Ministériu Edukasaun mós ita envolve sira partisipa ida-ne'e. Agora, sentru sira ne'ebé maka ita bolu ne'e, só ida ne'ebé maka iha área relevante hirak ne'e. Ita kuaze sentru ne'ebé ita akredita oras ne'e daudaun ne'e iha 26 sentru de formasaun ne'ebé akreditadu. Maibé sentru sira ne'ebé ita bolu atu partisipa ne'e, só sentru sira ne'ebé maka iha hetan akreditasaun iha kulinária, iha servisu restaurante, iha área eletrisidade, no iha área soldadura. Entaun sira-ne'e de'it maka ita bolu, ne'ebé mais ou menus sentru sira ho, sentru ne'ebé ita bele, ne'e, ita bele temi sentru 10 ida hanesan ne'e, no mós ho eskola téknika vokasionál ne'e, rua. Ne'ebé husi Fatumaka, no mós iha Maliana nian ne'ebé iha área eletrisidade, no mós iha área soldadura. Sin, ha'u hanoin karik ida, karik ida. Oke. Ba maun António, bele esplika, por ezemplu, hanesan mak ekipamentus ne'ebé atu te'in ne'e mak balun daudaun ne'e husi Indonézia. Hahán sira ne'ebé atu te'in ne'e hosi produtu ida sosa iha produtu lokál sira ne'ebé iha, maibé ita te'in ho padraun internasionál ka oinsá? Sin. Entaun, wainhira pratus ne'ebé mak sira atu prodús, ne'e hakarak ka lakohi sira tenke, pratus ne'ebé mak tenke relasaun ho padraun. Ne'e mak sira sei prodús, ita bolu dehan French cuisine. Ka hahán Fransa nian, kona-ba nia ingrediente sira ita bele hetan iha supermerkadu, ita bele hetan iha loja. Entaun, dala barak, se ita ko'alia kona-ba French cuisine ne'e katak sempre uza hanesan kaldu sira. Entaun se ko'alia kona-ba iha kaldu sira-ne'e, kaldu ne'e dala barak ne'e sira aprende husi ema bolu ne'e five mother sauce ka saus inan lima ne'e mai husi Fransa. Entaun ida-ne'e katak wainhira sira te'in, sira tenke uza ka prodús kaldu sira-ne'e atu bele uza ba hahán sira. Atu nune'e bele hetan sabór ne'ebé mak di'ak. Na'an manu ita bele hetan iha supermerkadu. Ikan ita bele hetan iha tasi Timor. Entaun, salsa ita bele hetan iha merkadu, ingrediente sira iha Timor hotu. Maibé, produtu ida ne'ebé maka sira sei prodús iha loron ida-ne'e katak produtu ida ne'ebé mak padraun. Ne'ebé mak utiliza iha sentru formasaun, utiliza iha eskola ne'ebé sira hanorin. Entaun sabór ne'e maka ema dehan determina, Sin. Determina ba kompetidór sira atu sai hanesan primeiru lugar. Iha ne'ebá ne'e la'ós de'it dehan sabór ne'e iha pontu sira kedas, iha ne'ebá iha módulu tolu, iha módulu tolu ida ne'ebé mak sira tenke atu prepara. Iha módulu primeiru mak kona-ba oinsá sira atu bele ko'a. Entaun, ida ko'a ne'e mak atu hatene kona-ba kualidade hahán ninian ne'e. Depois iha módulu segundu, maka ida módulu ida ne'ebé mak sira prodús. Oinsá mak sira atu hahú te'in. Depois iha módulu terseiru, maka ida-ne'e sei prepara kona-ba mystery box. Entaun iha mystery box, wainhira sira sei prodús tiha ida-ne'e hotu, sira sei prodús tiha ida-ne'e hotu, ha'u labele ko'alia ne'e, la'ós sira rona hela, sira mak sira sei halo. Entaun liuhusi ida-ne'e, sira tenke prodús fila fali tan pratus à la carte. Katak liuhusi produtu ne'ebé sira sei halo, sira sei prodús tan hahán iha bikan haat ida hanesan ne'e. Atu bele atrai fila fali tan júri sira-nia laran. Atu hatene katak produtu ida ne'ebé mak sira prodús ne'e cocok duni ba hahán ida-ne'e ka lae. Entaun katak rekizitu ba iha kulinária ne'e aas la halimar. No ema ida ne'ebé mak mai tuir kompetisaun iha área ida-ne'e, mas ema bolu dehan kuandu kompetisaun kulinária ne'e, ema bolu dehan bergengsi, kelas bergengsi. Entaun ne'e katak, entaun nia prémiu mós bergengsi. Ya, entaun ida-ne'e katak ema sira mai ida-ne'e, nia tenke iha kriatividade, nia tenke iha designer, nia tenke hatene, nia tenke hanesan nia vizaun ida ne'ebé mak ruma la'ós de'it dehan nia te'in hotu, tau nia bikan laran hahán ne'e prontu ona, oras to'o prontu ona lae. Maske hahán ne'e prontu, gostu halo sá, mas kuandu la atrai ema nia matan, hanesan de'it. Entaun, kompetisaun iha kulinária ne'e, nia todan uitoan. Entaun, hanesan chef ne'e, xave ida, ba ema chef ne'e, xave prinsipál ne'e saida? Nia xave prinsipál ne'e mak ema bolu dehan tenke sai hanesan avó. Sai hanesan avó ne'e katak teliti la halimar, nia kuidadu la halimar. Nia hahán ne'e tenke sabór ida ne'ebé mak furak. Depois nia mós tenke sai hanesan arkitetu. Nia tenke sura, kada porsaun hahán ne'e nia todan hira, nia karbohidrat ne'e hira, nia proteína ne'e hira, nia tenke sukat. Depois nia tenke sai hanesan ema ne'ebé mak arkitetu, nia tenke design bikan laran ne'e ema haree dehan furak duni, entaun pontus tolu nia tenke iha. Artista. Nia tenke artista hotu. Nia la'ós de'it dehan te'in hahán tasak oras to'o mai hahán lae. Nia tenke atrai duni ema duni liuhusi nia porsaun sira-ne'e hotu. Entaun iha hahán sira ne'ebé mak sira prodús ba júri sira, júri sira tenke tetu fila fali hahán ne'ebé mak sira te'in. Todan liu ka, kmaan liu ka, hahán ne'e karbohidrat ne'e halo nu'usá, nia proteína ne'e hira mak iha laran. Entaun ne'e nia rekizitu mós todan hotu. Kompetisaun internasionál ne'e, ninia, ema dehan nia prémiu mós parese nia valór mós internasionál. Ne'ebé husi INDIM ninia prémiu ne'e oinsá preparasaun liga ho prémiu sira-ne'e? Sin, oras ne'e daudaun ita iha medalla, primeiru ita prepara medalla ne'ebé maka atu bele atribui ba sira, se wainhira sira iha, tuir júri sira-nia haree katak sira-nia klasifikasaun di'ak duni, valór aas, ita iha prémiu medalla ne'ebé ita sei fó. I tuir INDIM ninia kapasidade ne'ebé maka iha, ita sei halo preparasaun ba sira ne'ebé maka ita identifika hanesan manán-na'in ne'e. Ita sei prepara sira atu bá partisipa iha kompetisaun internasionál sira. Ita sei la halo tan selesaun, wainhira selesaun ida-ne'e halo ona sé maka klasifikasaun primeiru, segundu, terseiru ne'e tama ona iha lista ne'e para depois sira bele bá. Bá partisipa. Bá partisipa. Tanba iha tinan ida-ne'e iha be World Skills Internasionál iha Shanghai, ita seidauk sai membru World Skills Internasionál, entaun ita seidauk bele bá partisipa. Maibé posibilidade sira konvida ita atu bele sai hanesan observadór. Maibé iha tinan rua, tinan ohin mai fali, ita iha kompetisaun iha nivel rua. Ida maka ASEAN, ida maka Ázia. Ne'ebé Ázia ne'e ita seidauk hatene, ida ASEAN ninian ne'e, tuir loloos Indonézia mak host, ne'ebé posibilidade, ita sei haree nia prosesu sira hotu, se akontese duni iha Indonézia, entaun ita-nia kompetidór ne'ebé maka manán ne'e, ita sei, ida-ne'e hanesan priviléjiu ida ne'ebé depois sira partisipa, depois de manán ne'e, sira-ne'e tenke bá duni. Tanba ita lakohi atu hili, ita reprezenta nasaun ne'ebé ita dehan, ita bá, bá, maibé ita liuhusi prosesu ida-ne'e mak ita bele bá. No mós iha priviléjiu seluk ne'ebé karik sira bele hetan, ita mós konvida hela kompañia nasionál, kompañia internasionál balun ne'ebé mak bele mai observa durante kompetisaun ne'e. Se karik sira-ne'e iha performance ke di'ak, ema dehan, oh, ha'u foti kedas kompetidór ida-ne'e. Ida-ne'e, ha'u bele fó kontratu ba nia, nia bele bá servisu ho ha'u. Ne'e esperiénsia. Ne'ebé, tuir ita-nia haree ne'ebé mai, durante sira kompetisaun ne'ebé ita halo tinan hirak liu mai, maioria sira ne'ebé maka partisipa iha kompetisaun no valór di'ak hanesan tuir júri sira-nia haree, balun ema foti hodi halo servisu. Maibé ne'e dezafiu ba ita hotu. Tanba kampu de traballu iha Timor-Leste ne'e ita hotu hatene, sei menus hela, ne'ebé tanba ne'e mak ita koko atu bolu hanesan kompañia internasionál sira ne'ebé agora daudaun ita iha ne'e mós, ita bolu kompañia internasionál balu mai halo ezibisaun iha ne'ebá. I ao mesmo tempo, sira mós sei júri, sei mós halo observasaun. Ne'e katak, wainhira de ne'e ida-ne'e oportunidade ba kompetidór sira atu bele hetan servisu, hetan kontratu ruma ne'ebé mak husi kompañia sira bele fó, ha'u hanoin bele akontese iha tempu ida hanesan ne'e. Ne'e, ita halo tuir ida-ne'e tanba ne'e iha kompetisaun internasionál sira-ne'e maioria kuandu sponsor sira-ne'e di'ak, sira foti kedas, oh, ida-ne'e ami foti ba fó kedas servisu tuir ami-nia ne'e sira ne'ebé iha, vaga ne'ebé mak iha. Oh, aumenta entaun. Di'ak. Kona-ba merkadu, hanesan área eletrisidade ne'e, ita liuhusi kompetisaun ne'e para ita bele tais ita-nia ema sira, hanesan sentru sira-ne'e forma ema sai ema barak. Iha 20, 15, kada sentru, kada tinan ida ho balun sira iha ema. Maibé ita atu hetan kualidade ne'ebé koñesimentu ho be di'ak liu, kapasidade ne'ebé di'ak liu, abilidade ne'ebé di'ak liu, ita tenke liuhusi meiu sira hanesan ohin ne'e kompetisaun. Ne'e mak kompetisaun. Kompetisaun ne'e hanesan orsida iha ne'ebá, ita bele hetan ema ne'ebé di'ak. Hotu-hotu bele halo ahi-lakan. Maibé ninia maneira, ninia, ne'e orsida sei la hanesan. Ida-idak mai ne'e, ne'e saida mak nia aprende, nia aplika duni. Balun ne'e nia hakarak lalais, para ha'u ho seluk, ha'u bele hetan mai lae. Balun saida mak simu iha sentru formasaun, sira aplika duni padraun boot ne'ebé, ita tenke fó ha'u ne'e, foin iha ne'ebá, ha'u halo tan saida, foin finál. Tuir nia regras. Tuir ninia, nia hetan be, saida ne'ebé nia hetan iha sentru formasaun. Ne'ebé ba ita, ida-ne'e, ita agora merkadu sei ki'ik hela. Ami bainhira ne'e ema bá hanesan ne'e, ema hadau malu satu, dua, klasifikasaun primeiru, segundu, terseiru ne'e, ema hadau malu. Nah, tanba sentru sira fornese ema barak, mas bá kan, orsida ema husu. Ita-boot iha esperiénsia, bele la ita-nia CV ne'e, oi, ne'e, ema dehan, depois mai fali, ne'e kan dala ruma. Mas liu sira hanesan ne'e, sertifikadu ne'e kan ajuda mós sira. Hanesan ne'e, sira-ne'e buka ida para bá buka servisu mós. Ne'e sertifikadu kompetisaun. Kompetisaun ne'e parte ida husi ANDIM nian atu bele prepara timoroan sira atu kompete iha rai-liur. Hanesan júri, kompetisaun ba tinan ida-ne'e, kona-ba avaliasaun rigór ne'ebé ita-boot sira, júri sira sei uza hodi halo avaliasaun ba ita-nia kompetidór sira. Di'ak, tanba júri ne'e mai mós husi internasionál, i husi sentru sira mós iha júri. Tanba ne'e, orsida ami sei haree, para nia orsida nia bá haree ninia sentru ne'e halo la di'ak mós nia tau valór di'ak mós, ida-ne'e ita sei la halo, ita tenke halo transparénsia, onestu, ho loloos katak nia nune'e duni, nia mak ida-ne'e duni. Dala ruma ita Timor ne'e kan hakarak karidade ne'e barak liu, dala ruma hakarak ajuda. Ne'e ha'u-nia eskola, ha'u-nia sentru, be husik ba fó valór boot. Maibé, iha júri husi liur, hanesan ami indústria, ho internasionál, sei haree hamutuk. Ami haree ida ne'ebé iha tama ulun ne'e loos duni, ita mak, ita valór ita tenke fó. Ita tenke transparénsia, ita la basa ita. Saida mak nia hetan, nia halo tuir padraun, ida-ne'e mak ita fó. Júri ema na'in hira, liuliu ba eletrisidade nian? Iha na'in Oras ne'e daudaun ita iha júri ba eletrisidade ninian, ita husi indústria ne'e, ita na'in rua. Na'in rua, sin. Ida maka husi ita-nia EDTL ne'e, ida maka husi Malaysia. Júri husi KNX nian ne'e, husi Malaysia. Malaysia ne'e. Ne'ebé mak sei reforsa ida-ne'e, maibé ita-nia formadór sira ne'ebé maka husi kada sentru ne'e, sira mós sai hanesan júri hotu, maibé sira sei la fó avaliasaun ba sira-nia estudante, sira sei haree fali estudante sira seluk, ne'e husi sentru seluk. Ne'ebé sira-ne'e hotu iha laran atu halo preparasaun ida. Ami husi komisaun hakarak halo ida-ne'e tanba aban-bainrua se wainhira ita-nia kompetidór ida ne'ebé mak manán, ita-nia mestre sira ne'ebé husi estudante ne'e sei akompaña mós aban-bainrua ba partisipa sai hanesan júri hotu iha kompetisaun internasionál. Tanba ne'e mak hotu-hotu tenke aprende hamutuk. Para depois ba ne'e ita hotu-hotu prontu hatene ona oinsá atu bele partisipa kompetisaun ne'e, no mós sai hanesan júri iha kompetisaun ne'e. Língua mós importante. Sin, língua mós importante. Ne'e dala barak ita tenke presiza de, ita-nia mestre sira tenke no mínimu la'ós domina de'it sira-nia área, siénsia, maibé tenke, ya, siénsia de'it, maibé tenke língua iha para atu bele ko'alia ho ema. Iha durante, tanba wainhira ita partisipa iha ne'ebá, ita la'ós tuur atu rona de'it, maibé ita mós tenke fó input, tenke diskute ho sira, tenke ne'e hotu para depois bele, saida, halo avaliasaun. Tanba ne'e, wainhira halo avaliasaun ba ita-nia kompetidór, sira haree ita-nia kompetidór hanesan ne'e, ita mós iha direitu tomak atu defende, katak hanesan ne'e. Ne'ebé, ha'u hanoin língua, ha'u hanoin importante. Kona-ba avaliasaun ne'e, tanba dala ruma júri sira husu direta. Tan sá mak monta hanesan ne'e. Ne'e sira mós tenke hanesan tinan hira liubá ami hastro, malae husu tan sá mak ó halo hanesan ne'e. Loloos dezeñu hanesan ó halo hanesan ne'e. Sira fó justifika. Maibé dala ruma língua mós problema uitoan iha área, iha kompetisaun ne'e. Kompetisaun, ne'ebé dala ruma presiza saida. Ba fali maun António, júri ba ida te'in nian ne'e, ne'e nivel internasionál. Ema na'in hira maka sei hamutuk ho maun hodi halo avaliasaun ba ita-nia kompetidór sira-ne'e. Depois haree hanesan ohin maun António iha introdusaun primeiru karik la dehan, iha Timor-Leste ne'e kona-ba ida te'in ne'e ida ema dehan master chef ka, ida master ona ne'e ema menus liu. Ida kompetisaun iha tinan ida-ne'e, oinsá ita-nia kompetisaun timoroan bele kompete ho sira iha liur ne'e. Entaun, iha ko'alia kona-ba júri, ita sei iha júri 13. Entaun, ami-nia júri ba aas tebes. Tanba sá, tanba kada kompetidór ida iha júri ida. Kada kompetidór ida júri ida, depois iha mós, iha júri espesialidade na'in rua, ne'e sira sei iha ikus liu atu bele koko produtu ne'ebé mak sira, ita-nia kompetidór sira te'in. Sira sei mai internasionál ida, no nasionál ida. Entaun ida nasionál ita foti júri ida ne'ebé mak espesialidade kona-ba produtu sira ne'ebé mak iha Timor nian, kona-ba júri ida ne'e mai husi hanesan otél no restaurante ninian ne'ebé mak iha Timor. No ida fila fali iha internasionál katak nia júri ida ne'ebé mak iha espesialidade aas tebes. Kona-ba ne'e sei hamutuk iha ne'e no o restu júri sira mai hanesan ohin ne'e mai husi sentru formasaun, sira inklui mós husi nasaun Pasífiku na'in tolu, no mós júri timoroan na'in hitu hanesan ne'e, sei hamutuk hotu hodi haree tanba kona-ba nia prosesu atu foti de'it valór de'it, barak la halimar. Ezemplu, kuandu wainhira nia te'in remata, júri sira tenke bá nia lixeira, lixu fatin ne'e, tenke cek. Nia soe lixu ne'e la tuir dalan ka lae. Ida orgániku mak ne'ebé, anorgániku mak ne'ebé, buat rahun karik nia soe iha ne'ebé. Soe lixu mós tenke iha nia regra fatin. Hotu tiha, mas sira sei tetu hotu, nia todan lixu ne'e, nia todan ne'e hira. Estraga ambiente ka, estraga sira-ne'e, mas nia rekizitu ne'e aas tebes. Entaun, hanesan ohin dehan, maun Manu dehan, ita mós oportunidade ita treinu mós ita-nia júri timoroan sira. Sira mós atu bele komprende ida-ne'e, wainhira kuandu iha oportunidade sai ba júri internasionál, sira komprende ona saida mak sira sei halo. I iha parte ida fila fali tan, hanesan ohin, iha kompetisaun ne'e mós oportunidade di'ak atu bele deskobre tan ita-nia chef junior sira. Tanba iha ne'e iha sira na'in hitu ka na'in ualu ne'e ita bele hatene katak sira mós hanesan fini ka bibit ida ne'ebé di'ak atu bele utiliza ida-ne'e iha futuru. Tanba wainhira sira demonstra ida-ne'e hanesan ohin Señór Segismundo dehan katak indústria mós iha ne'ebá ne'e prontu haree ona. Agora daudaun bele emprega sira. Bele emprega sira, ita bele dehan katak formandus ne'ebé mak ita prodús husi ita-nia fatin, la to'o atu, liuliu iha área kulinária la to'o atu bele preenxe ba iha otél sira, restaurante sira la to'o. Ida-ne'e mak foin harusu ba sira dehan mai tan. Maibé kuandu atu ema de'it atu tuir iha área formasaun kulinária, nia presiza investe. Tanba sá mak nia presiza investe, no família ne'ebé mak haruka nia oan mai mós sira prontu atu suporta duni tanba hanoin hetan atu gastus de'it, atu ema ida atu determina sertifikadu ida to'o tolu, hakarak ka lakohi, nia tenke prepara ita bele dehan katak 2000 dolar. Nia la'ós buat ne'ebé ki'ik. Ne'ebé mak dehan kelas kulinér, kelas ne'ebé bergengsi. Nia karun la halimar. Tanba nia prodús buat ki'ik boot ne'e nia pratika. Entaun atu pratika labele gratuita. Tenke bá hola sasán, tenke bá ida-ne'e, tenke gás, tenke buat hotu. Entaun, ita espera katak, depois de dia 9, ita sei hetan tan fini furak ne'ebé barak. Atu nune'e bele prepara fila fali tanba la kleur tan, ita sei sibere ASEAN, ita sei falta ema liuliu iha parte kulinária nian. Tan, liuliu ba te'in. Sin, entaun ne'e bele sei bele ajuda tan iha parte. Maun António, ohin dehan júri ne'e, júri internasionál ida ne'ebé ho koñesimentu aas ne'e, mais ou menus husi nasaun ida ne'ebé, no timoroan ida, ida ne'ebé iha koñesimentu kle'an liu ne'e, liu área restaurante ne'e. No sira seluk ne'e mai husi sentru formasaun, maibé ha'u hakarak hatene ida rua ne'e. Sin, ida ita-nia júri internasionál naran Chef Tony, nia husi Hotel Bali, nia iha hotel berbintang iha Bali, no, ya, kona-ba nia personalidade, nia servisu ona iha Fransa, nia servisu ona iha Suis, nia rasik mós mai ona iha Timor, liuliu kuandu iha prosesu kona-ba Palm Spring Hotel, ida-ne'e, nia mós pernah iha Timor. Ida kona-ba ita-nia timoroan rasik, oras ne'e karik nia sei iha Makau, espera katak nia fila ona, nia mak Chef Carlota Freitas, nia mak sei sai hamutuk ho Chef Tony sei haree kona-ba sabór no mós iha armazenamentu hahán iha bikan laran. Iha kuartu ida ne'ebé mak espesialidade tebes. Ba tinan ida-ne'e, oinsá ita liuliu, maun António hanesan timoroan, no sira seluk mai husi liur. Oinsá bele suporta timoroan sira atu bele kompete ho sira seluk, liuliu sira husi rai liur ne'e? Iha parte ida atu ita atu suporta ita-nia maluk timoroan sira-ne'e, tanba hanoin hetan katak sira mai husi sentru ne'ebé mak akreditadu, katak padraun ida ne'ebé mak uza atu sai hanesan ba iha parte kompetisaun nian, mai husi padraun ida de'it, mai husi padraun ida ne'ebé maka akreditadu ona husi parte INDIMU rasik. Entaun, katak ita suporta ba sira, iha wainhira kuandu ita manda ona teste projetu ba sira, ita fó oportunidade ba sira. Bele husu perguntas, saida mak presiza atu hetan. Sira tenke hanesan, sira la komprende buat hotu-hotu ba sira husu ne'e, ita prontu atu suporta sira. Maibé ita prontu atu suporta sira ne'e, iha nia limitasaun. To'o de'it iha dia 5, eh? Sin. To'o de'it dia 5. Mana dia 6, entaun ne'e ha'u labele ona. Ne'e tanba ne'e faze segredu ona. Lor si ema dehan KKN mosu ona iha prosesu ne'e. La KKN mós ne'e labele ona. Tanba ne'e se ita tama ne'e faze ida ne'ebé mak tenke ema dehan be kalmalidade, ema tenke konsentrasaun ona tanba ne'e todan ne'e maun. Imajina de'it, ita-nia joven ida, foin mak balu, foin mak 19 anos, 20 anos, nia tenke loron tolu, nia tenke hamriik, prepara nia mentalidade, nia bahan, nia hahán, por ezemplu, wainhira oras to'o tiha ona mak nia ingredientes sei barak hela, saida mak nia sei halo nia ingredientes ne'e. Nia te'in hela, derrepente ingredientes la to'o, saida mak sei akontese ida-ne'e. Entaun, ne'e katak sira ne'e presiza fokus maka'as loos, ne'e la'ós buat ida ne'ebé mak fasil. Sira kompetisaun iha área eletrisidade ho ne'e la'o la iha loron ne'ebé diferensa ou la'o la hamutuk de'it? Loron hanesan, hanesan. Loron hanesan. Maibé fatin ida de'it, fatin ida. Fatin hanesan. Hanesan, hanesan, fatin. Sentru Dom Bosco Comoro. Iha Dom Bosco. Iha Dom Bosco Comoro, só ita halo área soldadura, mak ita halo fali iha Tibar, tanba ita presiza setup fatin ne'e tuir duni área hanesan ne'e nian, entaun iha Tibar ne'e mak ita haree fatin ne'ebé apropriadu duni ba welding, ba soldadura nian. Maibé iha Dom Bosco ne'e sentru ne'ebé fatin gym, entaun fleksibel, ita bele uza setting oinsá tuir rekerimentu ne'ebé mak ita deskreve iha test project ne'e rasik. Ne'ebé ha'u hanoin área haat ne'e ne'e la'o dala ida. La'o loron ne'ebé hahú dia 7 to'o dia 9 ne'e tenke sira kompleta sira-nia test project, projetu ne'ebé sira iha ne'e tenke kompleta loron tolu ne'e nia laran. Oke. Ba señór Segismundo, ita-boot nia haree kona-ba dezafiu. Dezafiu saida maka hanesan timoroan sei enfrenta liuliu iha área eletrisidade? Di'ak. Durante ne'e ami observa, ami bá iha sentru sira, ita iha problema uitoan ho finanseiru. Finanseiru ba sentru sira hanesan ita hakarak promove ema ne'e sai kualidade di'ak, ita-nia finanseiru ba fundu mós tenke maka'as duni, tanba dala ruma sira iha sentru ne'e presiza atu kompleta. Entaun dala ruma na'in haat uza lisuk ferramentas ne'e ida, rua. Entaun ida-ne'e dala ruma mós halo vontade ba iha ita-nia kompetidór sira-ne'e dala ruma iha sentru ladún másimu. Balun mai ho vontade boot ne'e depende ba ita-nia konsiénsia. Balun hadomi duni ne'e, nia bá. Balun hakarak komu iha uma la iha servisu, entaun nia hakarak bá. Mas balun bá, ita haree sira halo duni, maibé problema uitoan maka parte fundu, parte tékniku mak hanesan ita-nia Timor ne'e, ninia karakter ida be buat lee ne'e mak sei susar uitoan. Agora ita hotu-hotu iha kaer telefone iha modernizasaun tempu, mas balun teknolojia aproveita ho di'ak. Balun ita lee hanesan ha'u bá iha hasoru problema eskola. Iha sentru treinamentu ha'u hasoru saida ka fila mai ha'u lee para, oh, ne'e solusaun hanesan. Mas ita balun ita-nia vontade seidauk di'ak. Ne'ebé ita presiza INDIMU, ami fó rekomendasaun ba INDIMU para bele promove sentru sira-ne'e ho di'ak, intensivu, fó fundu ne'ebé natoon ba sira para ita bele. Ya, mas ita haree merkadu mós mai daudaun ona, ne'e ita sei di'ak. Iha área kulinária nian, maun Toy hanesan ema chef ida. Ita-boot nia haree kona-ba dezafiu saida maka ita sei enfrenta liuliu iha área ida-ne'e? No, dezafiu ne'ebé mak iha, ha'u la'ós hanesan chef de'it, hanesan formadór mós, fó formasaun kona-ba kulinária nian. Ya, dezafiu ne'ebé mak dala barak ita hasoru ne'e mak liuliu kona-ba fundus. Liuliu kona-ba fundus tanba hanesan iha parte husi ami, ami sentru formasaun ida ne'ebé maka ita bele dehan katak la'ós públiku. Entaun hakarak atu prodús formadu sira ne'ebé mak di'ak, kustu mós aas. Entaun bele dehan katak parte finanseiru mak sai hanesan obstákulu boot ida mai ami atu bele atinje mehi ida ne'ebé mak Timor nian, ita hotu nian iha katak ita tenke iha koziñeiru ka chef ida ne'ebé mak di'ak, maibé atu hetan suporta husi ida-ne'e mak até agora ita sei iha hanesan ita bele dehan entre aspas, ita la hatene sé mak bele fó suporta, sé mak bele fó tulun atu bele prodús ita-nia maluk sira ne'ebé mak iha daudaun ne'e. Espera katak ita liuhusi kompetisaun ida-ne'e bele hanesan parte ne'ebé mak relevante bele loke mós sira-nia hanoin, sira-nia haree katak importante duni atu investe iha área liuliu kona-ba ita ko'alia kona-ba turizmu, ospitalidade. Entaun ita presiza investe iha área ida-ne'e. Se ita lakohi investe iha área ida-ne'e, ne'e ita maske ita potensiál boot, maibé ita la'ós avansa ba oin, ita sei nafatin iha fatin. Agora daudaun sentru formasaun Maun Tony iha Agora daudaun ami iha FCSTVG, ne'ebé mak iha Comoro iha, iha Bairru Pité iha, ami iha Kamea iha, iha Gleno mós iha. Iha fatin haat. Ami iha fatin haat ne'e, entaun ami koko atu esforsu nafatin, oinsá mak atu bele ajuda ita-nia joven sira atu bele prenxe ba iha merkadu servisu, la'ós de'it nasionál, maibé internasionál. Internasionál. Katak ita prodús ita-nia formandu, la'ós de'it atu utiliza ne'e, maibé sira mós bele bá servisu fatin seluk. Tanba ita-nia padraun ne'ebé mak ita uza kuaze hetan akreditadu hotu husi INDIMU. Ita-nia sentru ne'ebé mak akreditadu, la'ós iha institusionál hotu, iha kada programátiku ne'ebé mak ita lori ba ita-nia joven sira. Ohin ita-boot na'in-rua dehan problema ne'e mak orsamentu. Maibé governu iha hela, INDIMU iha hela. Espera katak INDIMU sei tau iha konsiderasaun ba ita-boot sira-nia problema. Kona-ba kompetisaun iha tinan ne'e, eventu rua ne'e, mais ou menus INDIMU gastu orsamentu hira maka hodi utiliza ba kompetisaun rua ne'e? Iha tinan ida-ne'e, ita-nia orsamentu ne'ebé espesifika bolu tau temi ne'ebá ne'e, bolu dehan promosaun abilidade nian. Ne'ebé orsamentu ne'e totál ne'e ita iha 150 mil. 150 mil, maibé ita-nia fahe ba rua, tanba ita iha atividade rua, atividade ida maka ba kompetisaun ida-ne'e, ba iha nivel rua, nasionál mós nivel internasionál ne'e, ita gastu mais ou menus 90 e tal mil, ne'e ba atividade kompetisaun. No mós iha be, iha 50 e tal mil ita rezerva ba tanba ita mós iha atividade bolu dehan Asembleia Jerál WorldSkills Asia, Ázia nian. Ne'ebé mak ita sei ninia asembleia ne'e, enkontru ne'e sei halo iha Timor. Ne'ebé oras ne'e ita liga ho Palm Spring, ita sei enkontru hotu ne'e nasaun membru ne'ebé ba WorldSkills Asia ninian ne'e sei totál 30 e tal nasaun. Ne'ebé maka sira hotu-hotu tenke mai iha Timor, depois ita enkontru iha ne'ebá. Entaun, orsamentu ne'ebé 150 ne'e ita fahe ba, 90 e tal mil ne'e ita fahe ba atividade kompetisaun ne'e. Kompetisaun ne'e. 50 e tal ne'e ita tau ba iha Asembleia Jerál ne'ebé mak sei akontese iha Novembru iha tinan ida. Tinan ida. Iha liga ne'e ha'u hakarak ha'u mós atu temi uitoan kona-ba dezafiu ne'ebé ita hasoru ba wainhira. Nu'udar INDIMU hanesan sai komisaun organizadór ba atividade ne'e. Ida, ita estabelese tiha ona ita-nia polítika TVET. TVET ne'e dehan Technical Vocational Education and Training. Ita iha polítika ida-ne'e. Polítika ne'e di'ak tebes, maibé agora daudaun ita dezafiu ne'ebé ita hasoru maka iha implementasaun. Tanba iha implementasaun ne'e ita iha parte tolu ne'ebé mak importante. Privadu, sara? Iha setór privadu, setór públiku, no mós ho ita-nia sentru formasaun sira. Entaun, iha ne'e ita tenke servisu hamutuk entre ne'e sira-ne'e para atu implementa polítika TVET ne'e rasik. Tanba dala balun ita hasoru difikuldade ida-ne'e ladún hasoru malu. Por ezemplu, agora hanesan ne'e, sentru formasaun halo atividade formasaun iha ne'ebá, maibé atividade formasaun dala balun la tuir kompañia ka indústria ninia hakarak, tanba saida. Entaun, ita presiza hadi'a ida-ne'e, ita-nia polítika ida-ne'e, implementasaun ida-ne'e, para atu nune'e dehan katak saida mak ita treinu iha sentru, atividade ne'ebé ita halo iha sentru formasaun ne'e, tuir duni demanda ne'ebé maka iha indústria ka iha kompañia ne'e. Atu nune'e bele garante. Se lae, ita labele garante, atividade formasaun buat ketak ida, depois demanda ne'ebé ema husu atu halo servisu ne'e buat ketak ida. Entaun, ita-nia polítika ne'e iha, ne'ebé ita presiza implementa ne'e mak halo didi'ak, tenke iha parseiru sira-ne'e ita tenke servisu hamutuk. Ida mós hanesan ohin temi ona, ita tenke presiza ita-nia polítika sira tenke deside investimentu ne'ebé maka di'ak iha TVET ne'e rasik, no implementa hotu-hotu katak, hotu-hotu servisu hamutuk atu bele implementa ida-ne'e. Se Indimo nu'udar implementadór ba polítika ne'e rasik mós, Indimo mesak labele halo polítika ne'e di'ak. Tanba setór privadu la envolve laran ba. Setór públiku, hanesan, por ezemplu, ita-nia ne'e para atu seriedade para atu investe ba atividade sira hanesan ne'e, ne'e seidauk di'ak. Entaun, ida-ne'e mós kestaun hanesan dezafiu boot ida ne'ebé para ita bele. Karik, dala ruma ita la kria dalan ne'ebé di'ak para atu bele sustenta malu hanesan, por ezemplu, ita presiza dehan ema ne'ebé servisu ne'e, ne'e iha ne'ebá nia kualidade, maibé ita hakarak ema nia kualidade de'it, maibé ita sein iha prosesu ne'e halo di'ak para ema sai kualidade. Entaun, hanesan liuhusi atividade sira. Entaun, ida-ne'e mak ha'u hanoin Indimo hakarak halo investimentu ne'e importante. Buat sira-ne'e hotu, ho koordenasaun servisu, buat sira-ne'e hotu importante para atu bele ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e husi ha'u. Ikus liu, mensajen husi señór Segismundo António, ita-boot nia espetativa ka esperansa husi kompetisaun ida ne'ebé sei realiza liuliu iha nivel nasionál, iha área eletrisidade nian ba tinan ida-ne'e. No mensajen kona-ba timoroan sira atu bele partisipa di'ak liután iha eventu sira tuirmai. Di'ak, obrigadu. Ha'u-nia esperansa ba kompetisaun ne'e katak, espera katak iha kompetisaun ne'e ita bele hetan produtu ne'ebé kualidade iha área instalasaun eletrisidade. Ita ko'alia kona-ba área eletrisidade ne'e iha ninia nivel la hanesan. Nivel ida ami servisu EDTL ne'e, ne'e nivel ida boot liu ona maka ne'e. Agora ida be, agora ita kompetisaun ne'e, ne'e mak iha uma laran, uma de'it instalasaun uma ne'e. Agora ida fali, ami servisu ba agora área ne'e, ne'e boot liu. Ne'ebé ami espetativa katak ba joven sira tenke iha vontade, lee barak, estuda barak, tenke servisu maka'as para bele hetan kualidade ne'ebé di'ak. Ita hakarak, dala ruma ita hakarak buat ne'e instan, hakarak di'ak, buka di'ak, maibé ita la esforsu, maibé fila fali ita konsiénsia ida katak ita atu to'o iha ne'ebá, ha'u tenke esforsu. Entaun liuhusi kompetisaun ne'e, sira esforsu durante iha sentru, sira bele hetan valór ne'ebé di'ak, em primeiro lugar, ida-ne'e, orsida Indimo sei lori nia. Ita dala ruma, ita la sente katak ita-nia esforsu ne'e ema seluk mak haree. Maibé dala ruma ita to'o tiha ona, ha'u iha tiha ona nivel ida-ne'e. Tanba ida-ne'e dala ruma ita tenke ajuda malu liuliu setór produtivu sira-ne'e, tenke governu tau matan para dudu para bele, amper merkadu mai ne'e, ita ne'e prepara, se lae atu instala de'it projetu oan ida mós tenke lori Filipina mak mai, husi liur. Ita traballadór iha hela sira liur. Liur mai, mai ita iha hela maibé ladún uza, maibé iha ne'e iha komunikasaun entre Indimo ho sira seluk SEFOPE para hakarak tau kritéria, hakarak tama mai iha ne'e, ami-nia ema iha ne'e. La barak liu, mas iha ida rua bele foti ba, seluk bele foti sira. Obrigadu. Tuirmai maun Toy, bele fó hela mensajen ba públiku liga ho dezenvolvimentu iha área ida kulinária ne'e, te'in ne'e. No ita-boot nia esperansa husi kompetisaun ne'e. Oke, parte husi ha'u mak ne'e, no ha'u hakarak fó korajen nafatin ba joven sira, liuliu ne'ebé mak hakarak atu hasai liután sira-nia abilidade iha parte kulinária ninian. Agora mak oportunidade di'ak ba ita-boot sira atu bele hasai ita-boot sira-nia abilidade iha sentru formasaun sira ne'ebé mak hakbesik ho ita-boot sira. Tanba ita haree katak ita iha Timor iha duni espíritu boot kona-ba ida-ne'e. Tanba sá mak ha'u dehan hanesan ne'e, ita sei la rai ita bá iha fatin hotu-hotu, ita bele dehan iha hahán iha loron ninin. Street food iha hotu. Entaun, liuhusi formasaun kulinária ne'e sei tulun ita-boot sira, no mós ba alin sira ne'ebé mak atu tuir kompetisaun iha dia 7 to'o dia 8. To'o dia, deskulpa, to'o dia 9. Entaun, lalika ta'uk, agora mak oportunidade ida ne'ebé di'ak atu hatudu ita-boot sira-nia abilidade, no mós ne'e hanesan parte ida karik atu kadi liután ita-boot sira-nia skill, atu nune'e bele lori ita-boot sira sai hanesan iha futuru, la'ós de'it ema ne'ebé mak traballadór, ita-boot sira mós bele kria kampu de traballu rasik, no atu bele sustenta ita-boot sira-nia uma laran rasik, no mós bele ajuda fila fali ema seluk atu servisu iha ita-boot sira. Oke. Ikus liu husi Indemo, saida maka ita-boot sira sei atinje husi kompetisaun rua ne'e, ida nivel nasionál no nivel internasionál, no mensajen ikus? Ita-nia espetasaun ne'ebé atu bele atinje ba iha kompetisaun ida-ne'e maka, ida, ita hanesan ohin bele temi dehan katak ema ne'ebé iha kualifikasaun di'ak, iha vontade duni atu sai hanesan chef ka sai hanesan tékniku eletrisista, no mós tékniku self ne'ebé hanesan iha área ne'e bele di'ak iha ne'ebá. I husi ida-ne'e ita sai husi ita-nia haree mós katak ita ema hirak ne'ebé prontu atu bele reprezenta Timor iha futuru. Oke. Para atu bele kompete hanesan iha nasaun seluk. Oke. Iha nivel ne'ebé mais. Agora, ha'u-nia mensajen ikus mak ida-ne'e, hanesan atu hato'o de'it katak atividade sira ne'ebé agora daudaun ita halo ne'e, ne'e atu hatudu no promove ba kompañias nasionál no mós internasionál, liuliu iha merkadu traballu ne'e katak ida-ne'e ita halo ne'e atu prenxe ka rekizitu iha servisu fatin ninian. Tanba buat ne'ebé ita halo ne'e bele reflete katak buat ne'ebé nesesidade iha servisu fatin mak ida-ne'e. Ne'e mak ita halo daudaun ne'e. Atu nune'e ita-boot sira bele ne'e karik, ita bele prenxe, bele hetan oportunidade di'ak atu bele servisu direta wainhira ita atividade kompetisaun ne'ebé agora daudaun ita halo hanesan promosaun ida ne'ebé di'ak ba ita-nia rai, no mós ba ita-nia. Nune'e ba atividade formasaun sira ne'ebé ita halo atu partisipa ida-ne'e, ne'e, ha'u hanoin ho ita-nia kapasidade timoroan ne'ebé agora daudaun ita iha, área hirak hanesan ne'e mak ita presiza ema barak. Ita la presiza ema hotu-hotu sai, hanesan sai profesór, doutór, depois mai fali hakarak hotu-hotu servisu iha edifísiu de'it. Maibé depois ema sira ne'ebé hanesan servisu iha be ne'e, oras ne'e daudaun ba ita-nia be ne'e presiza tebes. Entaun, buka oportunidade ba, buka oinsá atu ne'e para ita bele prenxe ne'e sira selae. Hanesan ohin dehan ema estranjeiru mak mai servisu iha área téknika ne'ebé ho manán osan di'ak, ita dala ruma ita dehan, oh, ida-ne'e ha'u bele halo, maibé ha'u labele. Ne'e hanesan ha'u-nia mensajen ikus atu nune'e ita bele fó valór ba atividade formasaun sira, no mós ita bele rekoñese ita-nia an hanesan ohin dehan katak dala ruma ita halo tiha, to'o ikus sira surpreza, oh, ha'u to'o tiha ne'e nivel ida-ne'e, maibé dala ruma ita ladún rekoñese ita-nia be ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele hato'o ba. Obrigadu barak. Oke. Dala ida tan, obrigadu barak ba bainaka na'in-tolu. Hanesan Koordenadór Jerál Komisaun Organizadora, Señór Amani Belo, obrigadu barak ba ita-boot. Nada. Ba maun xefe, maun António Cepeda, obrigadu ba ita-boot. No mós ba Señór Segismundo António Liberato, hanesan júri. Espera katak ho ita-boot ne'e, na'in-tolu ne'e, nia marka prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli, bele partilla informasaun ba públiku, no ha'u fiar katak públiku bele asiste diretamente bainhira kompetisaun ne'ebé la'o iha Dom Bosco ne'e, iha dia 7 to'o dia 9 ne'e, iha fulan ida-ne'e. Dala ida tan, obrigadu barak ba ita-boot na'in-tolu. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista eskluziva ho nia tópiku maka Timor-Leste liuhusi Indimo sei realiza kompetisaun amizade internasionál ba daruak, no mós nasionál ba dasia. Ita espera katak ho kompetisaun ne'e sei promove timoroan sira ne'ebé iha kapasidade di'ak iha área oioin. Liuliu área sira ne'ebé daudaun ne'e, hanesan ohin ami, ita na'in bainaka sira partilla ona ba ita-boot sira. Atu nune'e ita-boot sira bele hetan oportunidade atu bele partisipa iha kompetisaun sira iha rai-liur, no mós bele hetan servisu ka kompañia sira bele emprega ita-boot sira iha área sira ne'ebé ohin partilla ona ba ita-boot sira. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.